Felis atardi, felis djaweps atardi, bon bini den otro edishon di Na Cas cu Edjean, e di 25 edishon caba di e programa aki cu a cuminsa na mei. Hopi contento cu bo ta uniendo bo mes na e programa di awe pa asina nos por experiencia otro conversacion hopi interesante, hopi educativo y hopefully cu na final bo por a sinti cu e conversacion tambe por a inspira bo, por a motiva bo pa bo tambe por ta un diferencia positivo den e desaroyo di nos comunidad. Awe ta djaweps, usualmente Na Cas cu Edjean ta djaluna y djaranson, pero manera cu ya m'a anuncia riba Facebook, e programa di ayera debí na e preparacionnan pa cu nos concierto di djasabra awo, nos concierto pa conmemora y celebra e cuatro añanan di Go Cultura Foundation, nos a haya nos ta schuif e programa di ayera pa awe, pero pa awe un tiki mas trempan tambe, awe 6 or. Caminda nos ta presenta otro Na Cas cu Edjean. Awe, den e programa awe, un invitado hopi cerca di mi curason, un persona cu mi ta experiencia pa hopi aña caba, mi ta experiencia, mi ta wak riba escenario, mi ta wak como educador, y hopi conversacionnan hopi interesante cu mi tabata tin cune, cu nos ta bay hiba awe tambe. Y abo tambe por haci bo pregunta. Bo por pone bo pregunta riba e live video aki. Bo por manda bo pregunta tambe via WhatsApp na 569 5442, cu ta mi number. Ora mi haya chance, mi lo habri WhatsApp riba mi laptop pa mi por wak si tin pregunta cu ta drenta pa Raquel. Raquel Lampe. Con ta cu bo, Raquel? Bon bini. Danki, danki pa e invitacion. Sigur, sigur, un placer pa mi ta aki den e programa, which mi ta un programa tremendo, super, super bon. Dus contento di ta. Ah, danki pa acepta e invitacion y danki pa acepta cu apesar cu e programa ta otro dia, ta otro ora y bo ta den vakantie, No, ta toch bo a haya chance pa yega, so mi sa cu bo tin un schedule hopi druk, vooral ora cu no ta vakantie. Pero contento cu bo t'ey pa nos conversa di varios cos. Con a bay e vakantie aki? El a sinti bon te awor aki cu bo ta on a break? E tiki break cu mi tin, si. Pasobra mi Cuanto siman? Mes hopi cu tur hende. Mi por imagina. Awor cu mi tin 2 siman y ja, basically otro siman ta bolbe back school. Ok. Raquel ta cabesante di Filomena College Mavo na San Nicolas, pues manera cu el a bisa, e no tin mes un hopi vakantie cu kisas tur otro maestronan tin. Pero nonetheless, un trabou cu bo ta stima, un trabou cu sowieso e ta bisto cerca bo coleganan, pero e ta bisto na bo coleganan tambe, mi ta wak nan semper activo, dus un team hopi great. Pero tambe e ta bisto na manera cu bo ta trata e alumnonan di bo scol. Pero prome cu nos bay conversa riba bo experiencia como educador y bo experiencia como cabesante di un middelbare school, bo ta un musico, bo ta un cantante, bo bin di un famia cu ta hopi musical, cu ta hopi talentoso. Ki influencia arte, ki influencia creatividad, ki influencia cultura semper tabatin den bo bida? Bon, pa cuminsa, bo arte, creatividad, parti cultural, desde chikito, nos a lanta cu rond na cas, den famia, y mi ta kere esey a causa un impacto grandi den mi bida. El a forma mi ken mi ta, pero esey tambe a haci cu mi tin aprecio grandi pa e parti di arte y cultura, e experiencianan cu bo ta biba. Dus ja, e ta parti di bo formacion y den nos caso nos a lanta cu musica rond y mi tata ta musico y un creativo tambe. Mi omo ta cantante. Dus b'a lanta cu esaki rond den bario, nos custumber, nos tradicionnan, cu a sigui te dia djawe. Hopi importante. Nos mi ta kere mi a haya un base sumamente importante pa forma mi pensamento y mi amor pa loke ta trata arte y cultura. Door di esaki, mi ta imagina cu gran parti di bo actitud, bo karakter, bo mindset a wordo forma desde chikito. So, bo bisa cu eigenlijk esaki ta pasa di un generacion pa otro, por ta bin di varios generacion di atras. Pasobra mi conoce di boso como ruman, mi conoce tres ruman, mi conoce Trudy, mi conoce Michael y mi conoce abo. Mi ta imagina bo otro rumannan tambe tin un habilidad creativo. Si, nan ta, cada hende, nan ta gusta canta den baño na cas. Nan ta mas camera shy. Pero tambe nan tin otro talentonan, ik meen, creatividad, no solamente nos ta papia di kunst en knutselen, pero bo por tin creatividad den diferente otro ramo. Mi tin ruman muhe cu ta abogado, mi tin ruman muhe cu ta super bon den administration, mi tin mi otro ruman muhe cu ta bon den cushina, e arte culinario. Dus bo ta wak eynan e diversidad di talento, e mester nos inteligencianan multiple cu bo sa hopi bia ora nos tende e parti creatividad hende ta link e mesora cu knutselen of of musica, cantamento, djis esey eso, pero e ta hopi mas amplio cu esey, no? Bo no mester ta artista pa ta creativo, no? No, exacto. Tur hende mester aplica creatividad di un nivel of otro den nan bida. Corecto, corecto. Tin te maken cu bo inteligencia, na unda na unda e ta mas hopi nos nos tin multiple intelligence, anto esey hopi biaha e E pensamento ei nos tin ku eduká nos hendenan un tiki mas kiko tur ta enserá e parti kreatividat. Papiando di edukashon, desde ki edat pa bo e tabata hopi duidelijk ku ta un edukadó bo ta deseá di bira? Seis, shete aña. Asina trempan? Sí, na skol, na basisschool, òf ja, eigenlijk desde kleuter tabatin dosente ta puntra mi, Ke bo ke bira ora bo bira grandi? Jefrouw skol. Ok. Kon bin? Mi no sa. Mi ta haye kon bin kisas ami ta pensa ku e tin ta maken ku e e dosentenan ku mi a mak mee den mi mi younger years. Paso mi tabatin gewoon tremendo jufrounan na skol ku mi tabata look up to them. Anto mi no sa e parti di teaching of e parti di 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 el a atrae mi semper. Dus como mucha esey tabata den mi mente, mi ke bira juffrouw di school. Y ya, despues m'a bay for di e path van eh, mi a sa, pero op de latere jaren el a bin bek. Bo nunca tabata tin e ambicion pa sigui bo bida como un ser creativo? Dus Mi kisas semper kier a bira un cantante profesional. Semper bo kier a. Esey tambe. Dus despues cu juffrouw di school, cantante. Pasobra ya desde chikito mi ta corda, un cos cu mi ta corda, sea mi ta tin cinco of seis aña, anto mi ta hopi shy, hopi shy durante mi mi añanan, vooral bou di mi mi dies añanan, going till my eleven, twelve, mi ta ta un hende hopi shy. Anto mi ta ta canta, pero mi ta ta sconde tras di sofa anto canta. Dus esey ta dos cos cu cu ta echt Mi ta feel passionate about. Ok. Awor e pasion aki a keda ku bo pa semper. E pasion di di músika etcetera. Awor tin un motibu eigenlijk ku mi ke yega un djis ku mi ta hasiendo tur e preguntanan aki pasobra nos tur tabata mucha, nos tur tabata hóben, pero den bo trabou bo ta bezig ta deal ku hóben, dus mas lat mi lo yega na e pregunta tambe ku ku mi ta imaginá ku bo ta mak mee esaki na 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 skol. I kiko ta kiko ta e e palabranan di enkurashamentu ku eigentlik bo ta duna awor den bo bida? Bo a wòrdu den bo den bo hubentut bo a bo a wòrdu deskurashá pa pa por logra e soñonan ku bo tabata tin? Bo sa pa loke ta trata músika e parti arte Semper bo a tende cu esey bon por bay biba, bon por bon por traha placa cu esey. Dus het is alleen maar leuk si e ta bijzaak. Pero si bo ke bay haci algo serio di dje, no mi no mi no ta papiando echt di di cas, gewoon en general. Hende ta ta wak e parti creativo artistico como djis algo leuk, un hobby. Pero ora bo ka bai hasié na serio, e ta bira un, bo ta tende di tur kaminda van no, e koe aki bo ta, bo tin ku hasi un otro kos na banda. Pero den mi kaso e deskurashamentu, bon, mi ta kere loke ku mas a pasa ta ku mi a bira un tienermoeder. Dus eigenlijk my own choices a hasi ku a beperk mi mes durante mi mi añanan di hubentut. Ok. Dus na hopi yong mi a bira un tienermoeder. Not the wise choice, don't do it. Ok. Pero mi ta gradecido cu mi tin mi yunan. Mi mi mag sa cu cuanto aña bo haya bo Djesinco. Djesinco, si. Ok. Awor, prome cu esaki, tabata tin un momento den bo bida, of kisas despues di esaki tambe, cu tabata echt un down. Dus un momento hopi, hopi, bo ta, bo tabata sinti bo echt na flur. So mi ta imagina e ta pasa ku hopi di nos. Sí. Anto e tabata un momento ku bo abilidat artístiko, bo abilidat kreativo òf ku arte en general a yuda bo. Bo sa, supera e momento? Bo sa, bo ta, bo ta pasa den bida, bo ta pasa ups and downs, y mi ta kere tin momentonan cu tabata hopi fastioso den, den nos jeugdjaren. Pero momento cu bo a bira mama, naturalmente e tempo eynan ainda, of ya, mi mayornan y e tempo ey mi, mi pareha su mayornan ta ta pensa cu bo ta, bo tin cu ser responsabel y bo tin cu para, bo tin cu casa. Dus bo tin ku bo bida ta draai full, e ta koi full un otro rumbo. Dus di einan, despues di añanan, nos a nos tin tres yu total. Anto ta yega un momento ku abo ta bai traha un trabou pasobra bo mester gewoon kria bo famia i bo no ta hasiendo loke ku bo ta Eigenlijk loke ta bo pashon. Dus bo ta wak manera, ok, esaki ta e rutina di bida ku mi tin ku hasi, and that's it. Dus e downer ta bin pasobra bo ta sinti manera bo no ta fulfilling your dream. Bo ta sinti manera ku, wow, this is it? Esaki ta, esaki, asina ke mi ta bai keda pa resto di mi bida? Draai den e mesun sirkulo, traha un trabou di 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 por ta di ocho pa pa cinco of ocho pa seis, depende, you know, anto mi ta aprecia tur trabou, no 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 kere mi robes, pero e ta gewoon op gegeven moment bo no ta sinti ku bo ta completo como un ser humano, plus mi tabata un hende anto mi tabata hopi shy, anto e momento ku esaki a draai pa mi ta un dia tabatin departamento di cultura tabata ofrece curso di teatro cu John Freddy Montoya. Mi no sa con bin un hende a convence mi pa bay. Anto e tabata e mihor decision cu ever mi a tuma na e momentonan ey pasobra el a yuda mi cross e liña di ta shy. Anto mi ta kòrda no promé play ku mi ta kòrda mi mester a hasi tabata un tempu na selebrashon pa dia di prensa na Alhambra of so iets den un di e si segun mi ta ta Alhambra Alhambra Theater nos mester a nos a hasi un presentashon einan anto e kos ei e ta ta gewoon e ta ta impaktante i I na mes momento mi a haya yamada di un persona ku mi konosé. El a bisa mi, ey, tin oportunidat pa bai studia na na ipa, pa dosente di arte i kultura. Ma pensa riba bo, pasobra esei ta algu ku mi sa ku abo ta gusta. Mi ta manda, pero kon ami ta bai skol awoki bèk despues di tin mi sa kuantu aña pafó di skol? Kuantu aña bo tabata tin? E ora mi tabata close to thirties. Bo sa manera pa bo bai bek bo di mi yunan kon mi ta hasi e full e full e bo bida ta bolter atrobe full pero best decision I ever made best best best. Nice dus ku ku tog tin un momento ku a echt pone ku ku bo bida a a a kisas cambia di rumbo sowieso, pero cu a pone cu awe bo ta cabesante di un scol, no? Awor bayendo bek na e experiencia ey di a sali na estado, mi ta imagina cu bo bo lo ta considere como un choice? E ta, wak, ya, pa bo sali na estado no ta un choice, e ta manera, ok, ya, you're pregnant now, e choice ta pa bo keep it. Keep it, anto E ta impacta bo bida como teenager. Yes, yes. Pero mi ta mi ta imagina si cu cu pasobra mi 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 conoce hopi mama orguyoso y den bo caso mi ta wak bo cu bo yunan bo ta extremely Mi ta proud super orguyoso, si. orguyoso di bo yunan y toch bo ta wak nan como como bendicionnan den bo bida. Sigur cu si. Y bo yunan tambe a nace cu habilidadnan creativo. Sigur. Na ki momento den bo bida bo a realisa cu arte ta asina importante tambe pa desaroyo di bo yunan. Mi ta kere desde ku nan ta den bariga pasobra semper mi a mi nos a knutsel na kas semper mi a kanta ku nan. Traspaso di nos herensia inmaterial ta sumamente importante i desde chikito ami semper a kanta ku mi yunan kantikanan mi ta wak bo tin e buki akinan di nos ta kanta. Mi konosé vários di nan. Dus m'a kanta esei ku nan òf ora ku nan despues ku nan ta kuminsá bai skol, nan ta kanta den outo i nunka beperk nan, laga nan bo sa ora nan ta kanta ami kantikanan nobo ku nan ta bin ku nan di skol mi ta siña huntu ku nan, despues asina e traspaso ei mi ta kere semper mi ta ta konsiente ku e ta hopi importante pa nos keda Hinka esaki den nos muchanan. Ami a haye fe mi kas Dor di eksperensi'é, dor di wak mi tata toka su violin, su gitara, diferente otro instrumentonan. Mi tata tabata traha souvenirs, tabata traha yabero, tempu ne mi ta kòrda ku e sepelin, e tabata traha renchi orea ku e e kokolishinan di mondi. Dus mi tata tabata un ser hopi kreativo pa loke ta trata e e parti ei, handvaardigheid. Pero mi mama tambe tabata un persona hopi kreativo. Mi mama tabata traha bolo, tabata traha su mes un pan, tabata den kushina, tabata kose. Dus bo sa bo ta bo ta rondoná ku diferente kreatividat na kas. Despues ku ku mi ruman muhé Trudy a bai studia pa Potter Baxter, di ya komo di chikito mi ta kana su tras. Dus tur kaminda despues ku el a bin bèk Aruba e ta traha su kleine, ami ta su tras den su tayer. Ese tempo ei su kasá tambe ta ta traha souvenirs, mi ta ta nan tras. E ta asina importante ku pa nos komo mayor ya for di den bariga mi ta bisa pasobra bo ora ku bo ta na estado bo por kanta pa bo yu, bo ta siña nan kaba rekonosé sierto tunesnan no ku ta foral pa loke ta trata nos músika, nos kantikanan folklóriko di mucha. Hopi importante pasobra bo ta lanta nan e ora ku e base i e amor pa pa loke ta trata nos kultura i nos herensia inmaterial. Bo ta konsiderá esaki, dus bo bo pa bo bawak importante tòg pa bo bo yunan wòrdu eksponí fe promé ku nan a nase kaba na músika, músika di di mucha etsetera, dus manera bo a bisa músika ku bo ta saka por ehèmpel for di buki Nos Ta Kanta. Bo ta konsiderá esaki tambe komo un forsa ku a a pusha bo pa bira maestro i ku bo por impaktá hóbennan ku arte, ku músika òf esei bo a bin pensa riba dje mas despues ku bo a bira maestro? Bo sa, juist juist mi a hañ'é asina importante p'esei mi a tuma e stap grandi e tempu ei, scary, pa bai drenta bek un opleiding, pasobra juist e opleiding aki ta ta trata arte i kultura. Anto esei, si bo a bisa mi e tempu ei pa bai bira un dosente di hulandes òf di kualke otro materia, lo mi a bisa bo no danki. Awoki no. Pero dor ku e tabata trata e parti di arte i kultura, anto e ta asina serka di mi kurason, mi a bisa, Esaki ta mi oportunidat. Esaki ta loke ku ami kier hasi ku mi bida i E ta e dos kombinashon perfekto den unu. Sí. Dus mi a tuma esei di biaha i mi ta kere ku e ta e ta e di dos forma pa impaktá nos nos muchanan, nos den mi kaso nos hóbennan, pero kuminsando semper for di kas. Pasobra ta einan bo ta lèg e promé piedra di e fundeshi pa lanta nos yunan ku e sentimento di apresio, di balor pa loke ta trata nos nos loke ta di nos. Dus pa mi esei ta hopi importante. Awor si akaso for di kas kaba E no ta posibel pa e hoben haya e e e e e blokinan aki pa e e fundamento, pa su fundeshi, cual ta pasa den hopi hogar, pasobra e mayor tampoco no a haya e oportunidadnan, y mayor di e mayor ey tampoco no a haya e oportunidadnan. Anto mi ta kere cu e peso riba boso como maestro, como educador ta bira hopi mas grandi. Corecto, pasobra e ora ey, mi a bisa e E parti di di skol ta bira e ora e di dos lugá. Anto e ora ei e ta bira e e ta tuma over e ora e parti ku eigenlijk nan no a haña na kas, pero nos mester kuminsá for di chikito. Si nos warda te ora nan yega serka serka nos na mavo, nos ta lat un tiki. Ya. E no ta imposibel, bo por siña nan ainda pa ta apreciá you know loke ku ta trata nos nos arte, nos kultura, nos kustumbernan, nos historia, pero e ta mihó pa bo kuminsá di chikito. Si na kasa no hañ'é ora ei desde e kleuterjarennan kaba ku nan ta drenta skol na na base sigui, e mester tin e mester tin un liña eigenlijk ku ta sigui. P'esei e ta hopi importante pa nos tin materialnan eigenlijk ku ku ya ta bai for di e promé añanan na skol i ku ta sigui bai pasobra hopi biaha hopi kosnan nos muchanan no ta konsiente di dje anto e ta e ta yammer. Pero bo papiando di material, tin sufisiente? Of te maestro mes tin ku krea Bo sa den hopi e den e biaha. komie dus den e prome añanan. Dus prome ku yega serka boso normal. Hopi biaha si mi sa mi ta aprecia inmensamente e trabou ku nos maestronan ta hasi foral na kleuter i basis paso anan ta traha masha hopi mes di nan mesun material nan nan mes ta mi sa ku tin hopi di nan ta hinka di nan mesun plaka pa kumpra material pa nan traha kosnan pero bo sa bo mester tin un liña paso E lo ta great si tur skol ta trahando riba e mesun metanan. Paso abo por ta dunando tal tal kos a na un skol i ami ta duna ful un otro kos den e periodo ei. Bo no mester duna e mesun forma, dus kon bo ta kon bo ta krea e kon bo ta duna e forma ta keda na kreatividat di kada hende, pero si bo mester tin e mesun doelennan. E ta meskor ora bo ta bai pasa eksamen. Ya, den bo eksamenjaar bo tin esaki ta e e eindtermennan, e e e doelnan ku bo mester kumpli kuné. E alumno mester haña esei durante e aña di eksamen pa e por kumpli, bo bisa el a kumpli ku tal i tal i tal doelennan. Anto esei mester bira tambe vanaf basisschool, kleuterscholen sorry, te ora ku nan yega Te ora ku nan kaba nan nan skol sekundario, mester tin un un rode lijn ku ta kana ful. Mi ta sinti den bo kontesto Eric ku no tin ègt un rode lijn. Kiko nos falta pa esaki? Nos falta pa realisá e importansia? I mean, nos ta papiando asina hopi aña kaba di e importansia di esaki. Wak, mi ta kontento sí, mi ta kontento sí pasobra mi ta wak Desde, hasta si mi koe di di djes aña pasá pa awo, mi ta wak un development positivo. Mi ta wak ku mas hende, mas ya, stichtingen, manera boso mes di Go Cultura ku ku ta tremendo ku tin un Go Cultura, ta bira konsiente di ey, nos tin ku hasi algo ku esaki. Pasobra si nos no hasié, Kora bon, nos tin influensia di tur kaminda i mi tin rèspèt pa tur, pasobra nos ta un isla multikultural, pero Vicente Ras semper a bisa, gusta di otro i stima di bo mes. Anto kon bo ta stima di bo mes? Ta dor di dun'é importansia, trese programanan ku no solamente ta dura un rato i leuk anto that's it. E mester ta sostenibel. E mester ta langdurig. Nos mester traha riba un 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 programa, un proyekto, material, bukinan, pasobra kon ku bai bin òf òf material digital, kon ku bai bin buki ta keda un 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 tool importante. Ku ta trata di nos historia, nos kustumbernan, anto a si bo hasié tiki tiki i segun ke mucha ta bai kresiendo bo ta hasié mas amplio i mas amplio, mañan bo tin un adulto ku ta ku tin un bagage, E ta kulto, e ta motivá, e ta parti di su formashon kaba. I ora e ta siña tambe pa apresiá di e otro pero stima loke ta di dje. Dus bo sa e ta e ta enserá Hopi. Anto semper nos ta yega na e blockage, pero no tin placa. Esey ta e reto mas grandi. Esey ta e reto mas grandi, pasobra bo lo mester bay paga hende pa traha e e tipo di curriculumnan aki, pa traha e tipo di materialnan aki. E ta tuma hopi, pero mi ta kere cu tin tin maneranan cu nos por yega na esaki. Nos no mester sinta depende so di gobierno pa haci tur cos, pasobra esey ta un mentalidad tambe hopi biaha cu ta ku ta fastioso. Nos ta pensa van, laga mi sinta man krusá anto te ora ku gobièrnu hasi algu, e no ta bai. Nos nos mes mester kuminsá pensa, oke, kon nos por yega na na sierto fondonan, kon nos por bin ku grupo di hendenan ku por bin huntu, ku por hasi esaki posibel i mirando si semper semper e importansia kiko esaki tin pa nos hóbennan i no pa importansia i glorifikashon personal. Cual ta tambe ta un problema eigenlijk di Tambe ta hopi un aña. problema. Papiando di placa, cada biaha bo ta scucha cu no tin suficiente placa, pero segun ami tin di realisa tambe cu mas tempo pasa, mas e problemanan ta hoop op y mas placa e problemanan ki ta bay costa bo. Dus ta bay un punto cu eigenlijk miho bo a inverti, sea den pasado, el a pasa caba un por, the time is right, the time is always right kisas, pa bo cuminsa na inverti awo pa bo tin Manera bo bisa ciudadanonan forma, ciudadanonan culto, bo ta evita problemanan extra, Sigur cu si. problemanan social, bo ta evita Correcto. problemanan di salud, bo ta evita hopi tipo di Hopi. problemanan cu no tin un solamente un peso financiero riba comunidad. Pero extra tipo di peso Korekto. nan tambe. Pasobra imaginá bo si nos tin programanan di, awor mi ta bai den e parti programanan di arte, ku ku bo ta yuda un un persona pa ekspresá i i i saka su sentimentonan, su frustrashonnan, ku siña nan ku tin otro manera ku bo por deal ku bo frustraties i i i i bo por deal ku e rabia òf kosnan ku bo tin paden si bo a Sak'é den un kantika òf bo a pint'é riba un papel. E e ta importante pa e energia ei sali, pasobra kiko nos ta wak awor akinan vooral despues di e pandemia, nos ta wak ku tin e energia negativo ei ku hende no sa ki pasa kuné, anto e ta sali den agresividat, e ta sali den diferente otro formanan negativo. I wak kuantu Hende tin cu issuenan di mental well-being. Exactly. Si no, no ta por nada respaldo a, a, a ring the bell. Correcto. Imagina bo si nos por, e ta hopi kisas idealistico awor aki, pero eigenlijk e ta hopi importante pa nos realisa E importancia cu arte y cultura tin. Nos pais tin mester di hopi mas idealista, esey ta mi opinion, hopi mas Ami ta idealista. un di e idealistanan aki y ami Serio. ta dream big y mi ta wak hopi mas. Y pa con dificil ke por mustra Raquel, pa con dificil ke por ta den e caminda, mi ta kere ta importante pa sigui pusha toch pasobra algo tin cu pasa, algo miho tin cu pasa. P'esey, p'esey mi ta, mi ta un scol. Sí. I p'esei mi a bin ku e programa di Nos Talento Tambe Ta Konta òf Mi Talento Tambe Ta Konta. Nos tin muchanan talentoso. Nos tin muchanan ku tin hopi energia. Nan no sa ki pasa kuné. Ban krea programanan ku nos por duna nan e oportunidat pa hasi esaki. Mi ta hasié na mi skol pasobra mi ta pensa ku un kaminda Awe mi ta pone un simia Bo planta chikito, mi no simia sa unda ei. e ta bai. Sí, You ta know? berdad. Sí. Ken ku kier neem over e idea, doe maar. Nos ta ei pa kompartí ku Sí. otro. No, e e kon no ta di mi, anto mi no ta bai kompartí ku bo, anto mi no ta bai bisa bo nada, anto no, no, no. Ja. Pasobra e pensamentu ei ta loke ta beperkt pa nos por tin un efekto hopi mas grandi. E ta un ripple effect. Bo tira un piedra den un den un pont, Bo ta wak e ripples-nan? E ta e mesun kos. Nos ku bo ku bo tin un idea, e por zona grandi, e por zona loko, e por zona scary pa bo. Dun. Si bo a bisa mi sinku aña pasá ku mi ta bai ta un direktor di un skol, mi lo lo mi hari bo. Lo bo hari mi, si. Pasobra ta responsabilidat Konosiendo bo, grandi. si, mi ta kere bo lo hari mi. O, bayendo bayendo bèk un tiki, promé ku nos bai papia di e programa ku boso a introdusí resien, Arte y cultura, e e motibo eigenlijk cu bo a bay sigui bo estudio. Kico precies ta encera e e e opleiding aki? Kico bo ta haya como opleiding? Bo ta haya historia tambe den dje? Sí, Oh, pero oké. bo ta haya hopi kunstgeschiedenis. Oké. Ya, cu ami ta haya interesante, pasobra bo ta siña di di tur e influencianan rond mundo. Pero tambe den den nos prome añanan nos a haya un tiki di e bo ta haya e bases di baile, musica, teatro y arte visual. Dus ta kuater vak ku eigenlijk e programa aki di CKV e tempo ei a focus riba dje. Natuurlijk bo ta haya e parti tambe di didactica y pedagogia. Pasobra ya, Pa bo sa e parti, bo bo sa kon pa yuda un mucha traha ku un zag, pero bo mester sa tambe kon bo ta deal ku nan den e parti pedagógiko i e parti didáktiko, kon bo ta trese bo lès padilanti. Pero tambe nos a haña oportunidatnan pa pa mak mei diferente kultura di otro pais. Nos a bai por ehèmpel, nos a bai Carifesta na Surinam. Carifesta ta un di e konan ku mi no sa pakiko nunka el a bin Aruba. Sorry. Carifesta ta un di e festivalnan i un di e, komo ta bisa, un eksploshon di kultura, talento, arte magnífiko. E kos ei a impaktá mi asina hopi ku te dia djawe mi papia di dje mi ta kippenvel. Pasobra ku e ta sumamente bunita, un programa bunita. Nos a bai Surinam e tempo ei, nos a representa Aruba, ta tin un grupo di nos di ipa e tempo ei ku a hasta hasi un obra di teatro, i si mi baile tambe si mi no ta ekiboká. Nos a bai wak diferente artistanan di Caribe rònt, nos a bai bo bo ta bo ta ser konosí, bo ta nètwèrk. Bo ta wak diferente cultura y y arte culinario, bailenan, wow, Dus cu gewoon. toch e ta duna bo un baggage pa ora cu, un bon baggage pa ora Yes! cu bo cuminsa duna, Sí, pasobra bo ta duna wak les. kico tin den nos mesun regio cu nos no ta siña di dje eigenlijk. Ja. Nos ta siña solamente e cosnan global efo, pero what about e regio akinan cerca di nos? Nos ta asina rico den nos region di Caribe, anto nos no ta, nos nunca a siña di nan. Bo sa, esaki ta pone mi corda riba un entrevista cu nos tabata tin recien di un programa cu ta bay pasa aki mei ora ongeveer ban Papia Cultura. Nos a conversa cu Minister of Creative Economy, Culture and Sports di Ja, wak. Barbados. Anto, na final di e entrevista el a menciona algo hopi interesante, pa nos realisa e potencial di Caribe y cu cu si si figurativamente nos por cuminsa wak Caribe manera paisnan Europeo ta wak nan mes, un Union Europeo, un Union Caribense. Mi encanta e idea ey. Y bo por imagina kico kico ta tur e cosnan cu por sali di dje. Corecto. Do p'esey mi ta gusta Carifesta. Mi ta look forward pa un un ooit cu nan bolbe organise Cu mi por ta presente atrobe den un, pasobra e e ta gewoon magnifico. Nice. Shona, nos ta bay pasa pa un parti comercial, pero prome cu e parti comercial mi ke recorda boso riba Clickprint, cu ta un di e sostenedornan di Na Cas cu Edjean, gradiciendo Clickprint pa ta parti di e programa aki, parti tambe di e esfuerzonan cu Go Cultura ta haci pa por sigui continua, pa por sigui haci nos trabou y presenta nos programanan. Bishita nan pagina riba Instagram, riba Facebook, Clickprint Aruba. Pa asina bo por wak tur e servicionan cu nan ta ofrece, business card, banners, flyers, whatever cu bo tin cu laga print. Si acaso bo ke bo ke pega atrobe riba bo porta mirando cu e mouth masks, e mouth masks nan a bira obligatorio atrobe, pa bo peg'e atrobe riba bo negoshi. Si bo a tira esun afo bia pasa, pasa click print bo bo print esaki. Ohala e cos aki no dura mucho mas pasobra hopi nos ta cansa di e situacion akinan. I nos kier di bèrdat kuminsá yega na un normalidat bèk. I papiando di normalidat, un di e esfuersonan pa nos por yega un tiki mas serka, manera mi a bisa bo na prinsipio di e show, ta nos konsierto di djasabra awo, shete di ougùstùs, 35 florin so pa entrada pa bo por kontribuí ku Go Cultura Foundation pa nos por sigui hasi tur e trabounan ku nos a bin ta hasiendo, pero tambe pa bo por disfrutá di un tremendo konsierto ku ta kuminsá shete or di anochi den Kas di Kultura. Pues, Si bo ta durf sali, si bo kier sinta den un environment kaminda bo lo sinti safe, pasobra Casa di Cultura ta tene kuenta ku tur protokòl ku DVG ta stipulá, ku Crisis Team ta stipulá. I si bo ke disfrutá di bon músika, bo ta bon bini, si bo por afford e ticket tambe, no? Bo ta bon bini den Casa di Cultura pa disfrutá di e konsierto aki. Nos ta pasa pa un parti komersial i un djis nos ta bèk. Gradiciendo bo pa ta den sintonia, gradiciendo tur e mensahenan cu ta drentando pa saluda Raquel. Mandando un saludo cordial pa tur cu ta mirando. Danki pa ta den sintonia. Y nos conversacion cu Raquel Lampe ta continua. Raquel, bo ta conta nos di Carifesta den commercial break. Nos a papia di ki potencial e cos aki por trece pa Aruba. Ki impacto e lo tin pa e isla. Dus lo lo ta great pa nos persigui e idea kisas pa Somewhere, somehow. pa make sure cu Aruba ta Make sure cu e nos ta anfitrion miembro. den e Sí, proximo añanan. sigur, sigur. Awor den bo den bo stage kico mas ta experiencianan cu cu Wak, bo nos haci? a nos a haci diferente proyectonan. Nos a tin gruponan cu a bay bo a bisa den bo derde jaar bo mester haci un buitenlandse stage. Bo tin grupo cu a bay Puerto Rico, otronan cu a bay Colombia, otro bay Costa Rica. Anos tabatin e e bendicion di por a scoge e tempo ey, nos a haña un oportunidad pa bay New York. Oh, wow. Anto, wow, just wow. New York tabata, wow, amazing. E ta habri bo wowonan tambe, no, pa pa tur loke cu tin eyfo. Sí. Nos a bay wak un un profesionele ballet tem na BAM, na Brooklyn. Nos a bai, e ta ta yama Raise the Red Lantern, e ta un Chinese ballet. Dus bo ta haya oportunidat pa wak shownan profeshonal i pa wak kiko tur hende por hasi ku e parti di di kreatividat i i arte. Nos a bai wak Lion King Broadway show, nos a bai wak opera di Aida e tempu ei, opening di di Aida ku tabata Oh my goodness, mahestuoso. wow. I i asina hopi mas. Bo sa bo ta mak mee street art, nos a bai MoMA, Museum of Modern Nice. Arts, nos a nos a mak mee hopi kos. Nos a haya asta oportunidat pa bishita diferente skolnan. Anto un di nan ku te ainda mi ta haya un impakto di di dje ta ku e tabata un Science and Mathematics school, anto pa e alumno drenta na e skol ei e mester ta forma parti òf di e e band, di e schoolband, Of di e orkesta, of e mester ta parti di e koro, pero muziek tabata un must. Pasobra musika i matematika ta ta bai man den man ku otro. Bo tin ku duna mi nomber di skol ki mas laat. Mi ta bai Mi ta bai hasi brondiele, research si. i buska tokante esaki. Awor tur loke bo a mira, tur loke bo a mira na na Surinam por ehèmpel, tur loke bo a mira na na New York, I mean un wereldstad asina, ku ku asina hopi hende kreativo ta biba einan ku hopi kapasidat. Bo ta bin bek riba un isla kaminda bo sa ku e isla aki tin hopi rikesa kultural, tin hopi kulturanan ku a bin a bin establesé nan mes akinan. Bo ta kere ku nos tin'é komo isla pa eksportá talentonan ku por yega nivel di loke bo wak na New York? Yes and yes. Mi no ta duda ku nos tin esaki i mas i mas. Mi ta papiando akinan di mas ku dies, diesinku aña pasá ku nos a mak mei tur esakinan. Pero, si, por lo menos un diesinku aña pasá. Pero, wak, nos tin hopi potensial, pero nos mester krea oportunidatnan pa esaki por sosodé, pa nos por duna loke ku nos, hendenan ku nos tin kaba na Aruba ku bo ta bisa, ey, esaki ta un un potensial pa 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 pafó, pa internashonal, pa nos por eksportá nos talento, pero tambe e Muchanan yòn ku ta bin awor akinan, kiko ta nan interes? Mi tabatin e, por ehèmpel, mi mi ta menshoná e parti di mi skol di mi talento tambe ta konta, nos a kuminsá e programa ei aña ku a pasa ei, komo nos a launch e komo un idea, komo un proyekto, un vishon, pasobra ta mi vishon sigur i mi ta hopi kontento ku mi skol, mi koleganan ta karga esaki tambe. Mi ta tin un alumno bijvoorbeeld, e mucha aki ta pinta Tremendo! Anto ora mi a puntr'el unda el a siña pinta, el a bisa mi, no, riba YouTube mi ta ta wak. E ta un autodidact. Imagina bo e potencial cu e mucha ki tin si e haya e E oportunidad pa sigui oportunidadnan desaroya corecto, e y camindanan sí. corecto. Wow! Kiko ta e meta principal di e programa cu boso a introduci aki? E meta principal ta pa bo yuda e alumno pa explora su talento y wak tambe unda su interes ta. Dor di ofresé diferente workshops, anto e alumno mester sign up bijvoorbeeld, no? Pa, Oké. pasobra e mester ta interesá den dje. E kos ku no ta Korekto. hala su atenshon, bo E- nunka ta bai haya un sí. hende ta duna den nan kurason. E ta un after school Sí, e program? ta un Oké. after school program. E aña eskolar ku ta bin ke nos ta bai kuminsá implement'é un hopi mas aktivo. I e idea ta pues pa. pa duna nan oportunidad, pero nan ta haya credits tambe, nan ta haya un certificado tambe bijvoorbeeld na final cu cu nan caba e programa, ban bisa nan a volg un un workshop di canto cerca Edjean Semeleer pa dos siman largo bijvoorbeeld, dus nan a haci tanto ora, anto nan ta haya un certificado cu school y ami como directeur ta firmele y e ta bay mañan cu nan den nan portfolio, pasobra nos no ta siña nos hendenan bou op un portfolio. Ku ta importante. Pasobra mañana ta bisa, ey, e persona aki a hasi tal tal kos. E ta konta tur kos kiko bo hasi. Anto esei ta idea pa nos muchanan por bou op un portfolio den loke ku nan ta interesá, pa mañan ora nan ke sigui studia òf mi vishon ta ku mañan mi por asta yuda krea oportunidatnan ku mi skol pa link nan ku otro vervolgstudies of bo sa otro kamindanan efo ku nan por haña oportunidatnan pa pa boom i bloom den nan talento i bisa ku konchale bo sa mi skol e tempu ei el a hasi un impakto pa mi ku maña aki dies aña mi por wak un un di nan ta un artista of ku bo sa nan nan a bai den e e parti ku ta nan soño ku ta un kos ku nan ta enjoy. Anto ku na skol nos a duna nan e oportunidat aki. I kon e interes ta bou di alumnonan? Hopi, hopi. Nos ta kuminsá awor aki na na sèptèmber mi ta bai tin un kurso di, nos ta bai tin un workshop di baile ku ta wòrdu duná dor di yùfrou Emerenciana ku ta un eks alumno di nos skol. Mi ta bai tin e workshop di music production ku awor ta bai kuminsá tambe den e periodo ku ta bin ku Michael Lampe ta bai duna. Nice. I e interes pa esei kaba ta ta grandi. Dus asta mi mester a wak, ok, kuantu mucha mi por tuma i kiko, pasobra bo sa bo tin ku beperk. Anto tur esaki nos ta hasiel awor aki nan gewoon komo Boluntario? boluntario awor Dus aki. tur esnan, tur e aliadonan Te eigenlijk awor te ku aki, awor aki te ku awor aki, pero mi ta sondeando oportunidatnan i pa wak haya fondo. pa haya fondo pa paga, bo sa, pa honorario pa esnan ku ta bin duna e workshop. Paso Korekto. mi ta kere nos tin ku duna e balor na e hendenan ku ta duna. I no solamente semper e nos mester require kosnan boluntario. Boluntario ta great, pero e tin un e tin un limite. Nos tin ku apresiá esnan ku ta duna di nan tempu, pero tambe pa e material i pa e alumno di mi skol e no mag di kosta nada. Pasobra kiko ta e problema? Nos tin programanan ifó, pero nos no nos muchanan, nos mayornan no por afòrte. Dus p'esei Mi ta bin ma la bin ku esaki pa mi skol, pa mi muchanan por haña oportunidat aki ku kisas si nan no a haña esaki nan no ta bai hañ'é nunka. Anto esei ta un yammer, esei ta hopi yammer ku nos tin talentonan kreativonan ku ta pasa bai den nos sistema anto nos nunka mas ta wak nan bèk. Fe nos skol mi por menshoná Zobaida Akari ku a bira un designer, un clothing designer ku tambe ta un ex alumno di Filomena. Mi tin mi tin miedu di menshoná nòmber pa mi no lubidá nan. Raigel Isabella ku tambe ta den buleria segun mi i e tambe ta hasi músika i e ta producer. Nos tin otronan ku a resaltá tambe den mundu di moda i baile. Dus bo sa ta hopi. Anto ora mi sinta wak bek, no bisa, ey wow, wak ki impacto ku tabatin. Korekto. I hopi di nan ta bisa bo tambe, nan ta kòrda tempu di CKV ku kiko, ku Juffrouw Rigaud a hasi kiko, nan a bai para riba stage di Kas di Kultura pa promé biaha pasobra tabatin e CKV dag ku ta duna nan e oportunidat pa sinti kiko ta pa para riba un stage, pa hasi un performance, pa duna un baile, you know. Anto bo ta expose nan na esaki, anto e ora nan mes ta haya e gevoel van, ey, esaki ta algo ku mi kier hasi. Bo sa, e ta, e p'esei e ta importante pa no, pa bin ku programanan asina. I tin skolnan ku a aserká boso pa puntra kon presis bo sa hasié, bo ta Te, wak e interes serka bon, otro mi ta kere skolnan? dor ke ta hopi nobo, resien ku nos a, nos a start, lo kier, mi ta kere nan kier wak mas di ki, kiko ta bin Di di ke se dje. trata Pero i. mi sa nos a traha hopi serka ku Paulus School, ku ta un basisschool, ku ta hopi interesá den, den nos programa aki. Anto nos a traha hunto tambe ku Builders Club di Kiwanis. Ok. Bo sa, bo a haya si, nos a haya si cierto connections nan ku bo ta bisa het gaat wa, e ta tiki tiki. Pero ami ta kere, mi ta echt kere ku esaki ta un kaminda ku por yuda nos muchanan. I p'esei mi ta pusha, i p'esei mi ta purba wak unda tur mi por haya. Bo sa e forma, e formula pa make it, make it possible. Ojalá ku ku mas por tuma e ehèmpel aki i ku tòg Nos por haya un formula ku financieramente, bo sa, e ta make sense pa tur hende hasi, pasobra semper esei ta bay keda e reto grandi. Ah, esei ta Fondo, den campaña m'a scucha, m'a lesa den programa di hopi partido, un tipo di after school program ku Ku by the ku way ta ta tin, inclui tabatin hopi biaha. Deporte, arte, Mi mes a traha, creativity. Mi mes a traha na un tempo ku yama Mi Spot, basta aña pasá. Ku tabata un after school program ku nos tabata duna muchanan ta ta haya músika, teatro, baile, beeldende I e vorming. Motibo ku e no keda pa hopi tempo ta Manera semper ta fondo. Pasa, un gobierno ta cambia, weg un programa, ta bin cu otro, weg un programa, anto esey tambe No no tin ta continuidad. Sostenibel, no tin No tin continuidad, no. Continuidad. Esey ta Esey ta perhudica jammer. E hobennan. Awor e programa aki ku boso a introdusí ta un programa fantástiko. Mi ta kòrda dia ku boso a introdusí e m'a lesa e notisia. Anto mi reakshon tabata por fin. Osea por fin tin, pero ya kos ta mi tambe ta artista, mi tambe ta Pero mas desea. e reakshon fue hopi hende ku no no solamente ta artista, pero hopi hende tambe ku Nice. A apresiá ku bo ta tuma e extra stap. Pasobra e ta bin di kurason. Di mi banda e ta bin di mi kurason pasobra ami no ta haya nada extra kuné, mi no tin niun ganashi kuné and I don't need it. Pero mi ta hasié pasobra mi ta wak e importansia i e balor ku e tin pa nos muchanan, pa habri oportunidatnan pa nan, pa expose nan mas ainda na no solamente durante e dos lesuurtjesnan of tres lesuurtjesnan ku nan tin pa siman di CKV na skol, pero duna nan mas gericht, bo sa, mas profundo, bai bai riba cierto manera, si ta si ta baile bo ta gusta, ok ban nos ta bai tin un programa di baile. E mester yega so ver tambe ku idea ta ku mañana nos ta ofrece un programa di budgetering pa nos muchanan, pasobra ze weten er niet van. Entrepreneurs. Yes. Entrepreneurship. Desaroyá esei. Ora ke esaki ta un programa ku ta resaltá den e bida kotidiano, etcetera. Pero banda di dje, bo ta kere ku, i esei ta e título eigenlijk ku mi a pone na e post awe di Facebook, bo ta kere ku nos hóbennan ta haya sufisiente oportunidat? No. Mi ta kere, mi ta hopi honesto ku esei. Mi ta kere ku no tin sufisiente oportunidatnan pa nos hóbennan por mustra kiko nan por òf pa nan no solamente mustra kiko nan por pero pa nan diskubrí tambe pasobra hopi di nan ainda no a discover kiko nan por. Anto si nos no tin programanan pa atrobe expose nan na esaki kon nan ta bai sa van ey esei ta algu ku ta interesá mi. Mi ta kere ku falta hopi pero atrobe manera mi a menshoná tin ta maken ku Financiamento tin ta maken cu e boluntad pa hacié pasobra e ta e ta rekerí extra tempo di un persona cu bo no ta haya pago p'e. Ami ta wak e pasobra atrobe manera bo ta bisa bo bo curason bo ta e artista bo sa e balor esaki bo ta wak e van mi ta haciel pasobra uno mi ta kere den dje y pero mi ta kere cu tin espacio pa bin hopi mas programanan y Ya, nos mester bai krea mas mas espasio. Nos ta yuda e muchanan, mi ta papia spesifikamente di muchanan pasobra ta mi área di trabou, e e hóbennan nos por yuda nan pa asina nan nan eksplorá nan nan sentimentonan tambe i e tin hopi mas ku djis even hasi algu leuk. E ta impaktá e ser humano, e ta form'é kompleto pasobra ku ora bon nos nos selebro ta partí den dos. I no solamente e parti kognitivo ku nos mester sa di lesa i skirbi i rekenen i wiskunde en esei, nos mester e parti kreativo pa e trese bo den balans pa bo ta un ser humano kompleto. I pa bo siña tambe kon bo ta anda ku bo sa e parti sosial, e parti di atrobe di bo gevoelens, e tin un impakto hopi mas grandi ku djis hasi leuk un rato. Anto esei ta e pensamentu ku mi mi kier pa hende realisá ku e tin un impakto hopi mas grandi. Bo no ta wak e investering ku bo por hasi awe. Nos sa ku edukashon no ta lukrativo pasobra bo no ta gana di dje den e forma di plaka, pero on the long run bo ta gana hopi mas. Hopi. Dus si tin un mensahe ku mi por laga ta esaki ta un di nan. Nos mester bai kuminsá pone atenshon ariba arte i kultura, ariba e impakto ku e tin riba nos bida diario, ariba e sintimentu di mi ta apresiá i stima mi kultura, mi tradishon, mi mi kosnan di mi pais. Anto ban pone ban pone sentral anto tur rònt di dje natuurlik tur loke ku nos tin na nos na nos isla. Pasobra nos ta un pais multikultural. I nos no por nenga esaki. Y nos no por bisa cu di mi ta mihon cu di bo. Ya. Awo ya cu bo ta menciona, bo ta menciona e palabra cultura. Kico pa Raquel Lampe ta cultura? Cultura ta tur loke cu bo ta biba, bo parti folklorico pero bo parti di bida diario. Cultura ta dinamico, cultura ta sigui move. Un cultura cu para keto ta un cultura morto, it's done. Dus ora cu tin hende ta haya un tiki malbes cu mi ora mi bisa nan pero e bachata, e merengue nan ta parti di nos cultura. E cuminda cu nos ta come di e señora dominicano cu tin su restaurantje ta parti di nos cultura. Tur loke cu ta biba den bo pais ta parti di bo cultura, e no ta parti di bo folklor. Anto esey ta e e mezcla, e bruhamento cu hopi biaha tin. Dus mi cultura ta bunita, mi folklor ta super bunita y mi ta bib'é den den tur e formanan, mi ta apreci'é y mi ta respeta di tur otro cu ta biba riba nos pais cu a bin forma nos pais. Nos cultura ta rico. Hopi nice. Raquel, bo a inspira mi. Hopi mas ainda. Mi ke felicita bo y bo coleganan y bo alumnonan pa a pone boso scol semper, vooral e ultimo añanan, resalta asina hopi riba Aruba. Pa pone Filomena Colegio Mavo ta un scol, ta un ehempel den comunidad, ta un ehempel di inspiracion, ta un ehempel di motivacion. Mi ta desea boso hopi forsa, hopi creatividad y hopi constancia den tur loke boso ta haci na boso scol. Y mi ta desea pa na final di programa bo laga dos mensahe specifico, pasobra ora bo duna uno pa pa en general, mi ta kere esey lo a bay tambe pa vooral dirigentenan di nos pais y personanan cu ta tuma decision y personanan cu tin influencia. E prome mensahe mi ta desea pa bo laga p'e mayornan y e ultimo mensahe p'e hobennan cu ta mirando. Na mayornan, mi ta kere e ta importante pa sostene bo yu si e ta e tin un talento, si e ta mustra un interes, si e ta creativo riba un of otro area, sostené, push'é, yud'é pa e por yega su máximo. Si bo mes por ta no no sa kon, buska e e aliadonan por ta den nos komunidat ku sí por por yuda e alumno. Niun idea nunka ta loko òf niun idea nunka ta ta di mas pasobra ta anos komo mayor ta pusha nos yunan pa asina nan logra nan potensialnan. Dus para tras di bo yu, sea orguyoso di dje pa kualkier talento ku e por tin i sigui paso nos tin hopi. I nos hóbennan? Pa nos hóbennan, si bo tin un soño, bai p'e. No laga nada stroba bo i niun hende bisa bo ku bo no por, pasobra ku e ta posibel. Mi kier pa bo sa ku bo potensial ta ta sumamente grandi i e úniko persona ku por stroba bo di logra bo metanan i bo soñonan ta bo mes, niun otro hende mas. Dus, si abo ta kere den esaki i abo ta kere den loke bo ta hasi, bai p'e. Beautiful. Danki Raquel. Masha danki pa e invitacion. Echt un placer di por ta tin bo den e programa. Mi ta kere mi tin cu invita bo pa nos sigui conversa. No problem. Mi ta available. Hopi great. Na abo cu ta mirando, hopi danki pa acompaña nos durante e ora aki. Mi ta invita bo pa keda den sintonia pa e proximo programa cu ta sigui despues di Na Cas cu Edjean. Cu un otro live video Ban Papia Cultura cu normal ta tur djaweps shetor. Awe mi lo presenta e programa hunto cu Thais Franken. Nos a reemplaza nos amiga Amy pa mi ta spera un biaha pasobra Amy ta sufriendo un quebrante di salud. Mandando un pronto recuperacion pa nos colega y amiga Amy. Awe nos ta conversa cu Minister di Creative Economy, Culture and Sports di Barbados. Es un programa hopi interesante. Y recordando bo un biaha mas pa bo tey presente, invitando bo cordialmente pa tey presente shete di augustus, djasabra awo shetor den Cas di Cultura, 35 florin so, pa bo contribucion na Go Cultura Foundation y pa bo disfruta di un tremendo concierto. Sali fo'i cas bek, at least pa un rato pa bo disfruta di bo musica. Feliz anochi, feliz djaweps, cuida curpa y tur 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 cos bon. Take care.